Hola, yo me llamo Juan. Hoy les voy a decir cuál es comida saludable. Yo elegí mi comida porque es la que me gusta mucho. Elegí carne asada y también sopa con jitomate y cebolla y también con agua de avena porque hace mucho frío, hace mucho calor y también les voy a decir qué comida es chatarra, chetos, paletas de hielo, paletas de dulces, chicle, también chetos, todos los chetos pues que hay es comida chatarra. Todo es comida chatarra, menos lo que voy a comer yo. Adiós.